kaasi ti Apo ken gapo iti panangibabaet ni Apo Santa Maria la Virgen Milagrosa de Badoc nga isungarod iti itantanok iti natanok a Badoc para iti tanok ni Ilokano Festival of Festivals ket nasaya at met Apo pagyamanan ni unay dagiti eskwela nga very supportive iti panagisenda kadagiti estudyante dagiti youth leaders ken nangruna pa iti 150% ko na pikili nga suporta ni Apo Mayor ken ni Ma'am Josie ken ti pamilyada kada iti nga rod sagsagana tayo nga intay manen makibadang ij stadium Marcos Stadium para iti tanok ni Ilokano Festival of Festivals into February 28. Adu dagitay challenges nangruna ket agbaliw iti format iti performance agapot ta arena type ti stage tayo tatta ket ngem kaasi ni Apo ket mailaslasat tayo met nga nasayaat ta gapo iti gunglo dagiti performers dagiti nalalai nga directors and choreographers tayo nga rod storytellers our creative team ken nangruna dagiti performers nga rinabii nga umay at practice or no maong tanda no daduma nga mamati kami nga parte amin detoy iti panagsagana ta kayat tayo nga rod iti adda iti gungguna nga iyawid into February 28. Saan met ngem, syempre, makawa ka lang, ta awan iti backdrops tatan, unlike before, po ta circular garod, arena type isuna, ket sa pila kumata, pabuya tayo nga nasaya at iti pakasalitaan manen ni Apo Santa Maria, la Virgen Milagrosa de Badoc nga isuna iti sentro, dito yung nagbukel nga stage nga intayon to nga rod patapuken into February 28. Ano dagitay preparations tayo para kas pangarigan ko dagitay panagi aramid ti props, costume, and else other activities. And these are our passion and the sacrifices to promote Badoc not only as the gateway town of Ilocos Norte, but the home of the Virgen Milagrosa, the patroness of the province, cause of our joy, as well as the home of the greatest Filipino painter, Juan Luna Individual and Antonio Luna. Kaano pa sir, hindi nang rugiting ag-rehearse? Hindi na panabulan, narugrugyanan nin, iti rehearsals, ngem last year pa lang, bayat iti panagtugaw ni Mayor Virgilio Kalahati as Barua Mayor iti natanok a Badoc ket narugrugyanan iti brainstorming kas tamet iti panagplan-plano iso nga kaasi ti Apo ket naanpitas met ti annayas na nalamuyot met ti annayas na dayto nga panagprepare. Amin met nga ili siguro wenno amin nga tao ket kayat na iti number one wenno kayat na iti the best. Kas iti panagsakripisyo dagiti ubing dagiti performers ken dagiti magisurusuro kasamit dagiti municipal employees nga tumulong under the office of the mayor and the tourism office ket syempre kaya tayo iti nga maiyawid dito nga kampyonato pero adan tulad ta kadagi judges nga ag-decide ken mamati kami napigsa ti pamati minghaan na tayo baybayan ni Apo Santa Maria, la Virgen Milagrosa de Badoc. Tas sapay la kumati ipakita dan tumanen iti milagro na kadaytan to nga rabii. Kaya ngem nang runa laeng Apo iti safety dagiti nga ubing iti panagdalyasat mi iti almost 1 hour going to the city of Lawag and panagawid panagitulod kadakwada dagiti nang runa nga ikarkararag tayo ti safety tunggal maysa ket mapagasatan tayo nga mangabak alakit dakkel abanag do kadeta nga pakaitanookan iti Badoc. So I am inviting you on behalf of the Honorable Virgilio M. Kalahate as the Tourism Operations Officer of this municipality to come and watch the Tanok ni Ilokano Festival of Festivals highlighting the 208th founding anniversary of the province of Ilocos Norte. And let's hold hands together
by shouting Viva, Viva la Virgen Milagrosa, by celebrating her miracles, celebrating her goodness as our mother, and celebrating Badoc as great as Natanoo.